خاوتي خواتاتي، اهلا وسهلا، مرحبا بكم يا جماعه، مرحبا بكم، مسا الخير عليكم و azul fellawen. Bonsoir tout le monde, les lives d'Algérie Part. Est-ce que vous êtes en train de bien me recevoir chez vous? Est-ce que vous captez bien l'image? Est-ce que vous captez bien le son? ماذا بكم يا جماعه si vous pouvez me confirmer. اهلا وسهلا، azul fellawen encore une fois. Ah là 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 là, ce soir يا جماعه والله ما راني مليح، والله يا جماعه اليوم une émission importante يا جماعه. لو كان تركزوا معنا ولو كان تكونوا معنا بزاف، على بالي بلي vous pouvez revoir nos émissions après sur les plateformes de Facebook ولا YouTube. Mais اليوم والله ماني مليح، والله العظيم يا جماعه اليوم ما تقلقت. اليوم كي شفت le simulacre, la comédie, la tragicomédie اللي صرات في ال procès des frères Kouninef في ال tribunal تاع سيدي محمد. 4 ايام وتمسخروا بالناس، 4 ايام وتمسخروا بالشعب الجزائري، 4 ايام والعداله الجزائريه اللي ما تحشمش تتمسخر بالذكاء تاع 40 مليون نسمه. Depuis mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Bon, vendredi, je sais pas s'ils ont fait, en tout cas mercredi, jeudi, il y a eu des audiences. Samedi, aujourd'hui, il y a eu encore des audiences. C'était ridicule. C'est un procès ridicule. C'est un procès scandaleux. جابوا des petits fonctionnaires, ils se sont acharnés contre des petits fonctionnaires, aucune preuve de culpabilité de ces petits fonctionnaires, ils se sont acharnés contre eux, و ils ont oublié tous les hauts responsables du pays, dont deux ministres qui sont encore en fonction, qui n'ont pas été convoqués. والله يا جماعة واش نقول لكم، مرحبا بكم يا جماعة، والله العظيم غير vraiment, vraiment, on va parler اليوم du procès de Kouninef, le procès des frères Kouninef. على بالكم باللي alors le parquet général du tribunal de Sidi Mohamed, il a requis des peines entre 10 jusqu'à 20 ans. Alors le parquet général, il a demandé 18 années de prison ferme à l'encontre de Reda Kouninef, 15 ans à l'encontre de Tarek Noah اللي هو deuxième frère، و 10 سنين contre Karim Kouninef. Le gérant تاعهم قدور بن طاهر, ils lui ont demandé une amende de 8 millions de dinars, plus une amende de 8 millions de dinars pour les quatre accusés. Oh là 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 là، والله العظيم غير عجب، والله العظيم غير عجب عجب. Alors que خوتهم la sœur, la seule fille dans la famille Kouninef, الأخت Souad Nour, elle a eu, parce qu'elle était absente, 20 ans de prison ferme et une amende de 8 millions de dinars وداروا لها un lancement، داروا لها un mandat d'arrêt international. Bon, الاخرين شكون في ال procès هذا؟ يعني كي نشوفوا هذا ال procès, au-delà de ce réquisitoire qui dure, bon, il y avait des peines de 3 ans à 6 ans ferme contre qui؟ شكون؟ Ils ont accusé qui dans ce procès? Alors, des cadres du ministère de l'Industrie, du ministère de l'Agriculture, des cadres du ministère de l'Hydraulique et des Ressources en eau, du ministère de l'Énergie, du ministère des Télécommunications. يعني جابوا des petits cadres, des petits fonctionnaires. كانهم يا جماعه يتمسخروا بالشعب الجزائري. يعني رضا كونيناف ولا نوا كونيناف ولا خوه كريم كونيناف كانوا محتاجين هادو les cadres، هادو les petits fonctionnaires في les ministères de l'Industrie ولا de l'Agriculture ولا des Ressources en eau pour s'enrichir et pour bâtir un empire parmi les empires financiers les plus puissants de l'histoire de l'Algérie. يتمسخروا بالناس، هذه العداله الجزائريه، عداله تمسخير. Alors وشو من الارقام؟ شوفوا، نبداوها نروحوا étape par étape باش تفهموا المهزله، يعني باش تفهموا التبهديله. ما عليناش، نبداو. حكيت لكم على ال réquisitoire, comment le procès s'est déroulé depuis mercredi. نشوفوا les chiffres. Alors, d'après la justice algérienne, اسمع مليحه، il y a eu les affaires تاع les frères Kouninef، يعني le groupe تاعهم، ils ont le groupe familial COGC. Ils sont présents, les frères Kouninef, à travers leur groupe familial et à travers يعني leur nom propre et leur personne physique et leur personne morale. Ils sont présents dans à peu près une cinquantaine d'entreprises. C'est vraiment un empire, une cinquantaine d'entreprises. Bon, هذا l'empire, le procès تاعو il s'est tenu en 3 jours في tribunal de Sidi Mohamed. يعني tribunal de Sidi Mohamed, واش يعني les Kouninef, ça fait 20 ans, 20 longues années d'activités, d'enrichissement, de projets de marchés publics obtenus, de projets réalisés à travers le pays, de juteuses affaires, de contrats juteux. جا tribunal تاع سيدي محمد، اعظم tribunal، هذا tribunal تاع سيدي محمد normalement يدخل في تاريخ العداله البشريه. C'est le seul tribunal au monde où des affaires en plusieurs milliards de dollars sont réglées en 3 jours. Record. ما كاينش tribunal في العالم اللي يديرها. العداله الجزائريه عندنا des Einstein، عندنا يبتكروا. Les juges algériens هاربين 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 هاربين، في 3 ايام يفري لك l'affaire تاع plusieurs milliards de dollars. شوفوا الارقام تاع هذه القضيه، الارقام يعني les chiffres, les bilans, les chiffres astronomiques de cette affaire. Alors, على حساب la justice algérienne, il y a un préjudice qui est estimé à 260 milliards de dinars. باش تعرفوا باللي 260 milliards de dinars, c'est l'équivalent de 1 milliard 700 euros. 1 milliard 700 millions. يعني قريب 2 milliards d'euros. C'est énorme. هنا هذا برك préjudice. من بعد شوفوا، ils ont utilisé un terme qui n'existe nulle part au monde. قال لك il y a eu 186 milliards de dinars de crédits injustifiés. اسمع مليح. 186 milliards de dinars de crédits injustifiés. 186 milliards de dinars, c'est l'équivalent de 1 milliard 200, 1 milliard 300 millions d'euros. يعني هادو كاع c'est des crédits bancaires injustifiés. La question, c'est que يا جماعة، في القانون الدولي او حتى الجزائري، y a pas un délit ولا un crime واسمه crédit bancaire injustifié. واش معناتها un crédit bancaire injustifié? ما فهمناش un crédit bancaire injustifié. Un crédit bancaire, إما l'argent a été détourné، إما l'argent il a été volé à la banque، إما les employés de la banque ont fait un abus de biens sociaux، دراهم هذوك داوهم هما، إما il y a eu des infractions à la réglementation bancaire et ces infractions, elles ont des noms, elles ont des catégories. C'est des infractions qui sont catégorisées, qui sont déterminées par la loi, notamment la loi à la réglementation des changes ou la réglementation bancaire algérienne. بصح ما كاينش في القانون crédit injustifié. اش معناتها crédit injustifié? ما كاينش في القانون الدولي والمحلي، ما كاينش بلاد ما كاين قانون crédit injustifié. Injustifié par rapport à qui? D'abord, est-ce que c'est à la justice algérienne de dire est-ce qu'il est justifié ولا il ne l'est pas justifié? C'est aux banques, c'est la banque, elle a un conseil d'administration, elle a des actionnaires, elle appartient ou à l'État ولا à des actionnaires privés. يقولوا est-ce que le crédit a été donné selon les règles ولا لا لا. Crédit injustifié, le terme, le concept juridique internationalement méconnu et obscur, il a été inventé en Algérie. ومازال ما فهموهاش، ودوك تفهموا علاش ils ont inventé des concepts. من بعد قال لك كاين des indus privilèges قيمتهم 75 milliards de dinars. 75 milliards de dinars, c'est beaucoup d'argent aussi. C'est pratiquement 490 millions d'euros. C'est énorme. C'est vraiment énorme. Bon, كي نجمعوا كاع les chiffres بين ça nous fait les Koulinev 490 plus 1 milliard 200 euros plus pratiquement 2 milliards d'euros, c'est que nous sommes déjà dans les 3 milliards 500 euros. هاوليك l'affaire Kouninef على حسب العدالة الجزائرية. C'est pratiquement un scandale à 3 milliards et demi d'euros. هذا ال scandale تاع 3 milliards et demi d'euros تعالج باي طريقه من عند العداله الجزائريه؟ كي تسمع انت scandale تاع 3 milliards et demi d'euros، تقول هذه حبيبي راهي قربعه، هذه راهي قنبله نوويه. 3 milliards et demi d'euros, c'est un scandale. 3 milliards et demi d'euros راهي قنبله نوويه، هذه ما صراتش. شكون، كيفاش انسان يقدر يسرق 3 milliards et demi d'euros? هما في 3 ايام حبوا يديروا لنا، حبوا يعني يلصقوا لنا. يا جماعه، واحد الانسان يخمم براسو برك. يا جماعه، ما على باليش les juges algériens باش يخمموا. Honnêtement, je commence à douter de l'humanité même de ces juges. Je commence à douter s'ils ont réellement un cerveau, est-ce qu'ils réfléchissent? Comment un scandale qui pèse 3 milliards et demi d'euros a été réglé en 3 jours? فهمونا برك، فهمونا. Des petites affaires dans les pays qui se respectent, des affaires à 100 millions d'euros ولا 150 millions d'euros، يقعدوا فيهم 4 شهور، 5 شهور، voire une année, voire 2 ans, voire 3 ans pour essayer de les comprendre, de les régler, de trouver les vrais coupables et de comprendre comment il y a eu le préjudice pour l'État, comment il y a eu du vol, comment il y a eu des détournements, qui a été corrompu, qui n'a pas été corrompu. L'Algérie, seul pays au monde, 3 jours de procès, قال لك هاوليك ها وين راحوا les 3 milliards et demi d'euros، وين راحوا؟ Crédit injustifié. Crédit injustifié, ça n'existe pas خويا، ما كاينش قانون crédit injustifié. اذا la banque مدت les crédits les frères Kouninef, des crédits qui sont estimés à 1 milliard 200 000 d'euros, 1 milliard 200 millions d'euros, ça veut dire que ce n'était pas justifié. Pourquoi la Banque d'Algérie n'est pas intervenue? Pourquoi la Banque centrale? Pourquoi le ministre des Finances? Pourquoi le président de la République? هذه واش معناتها؟ معناتها si réellement ils sont injustifiés, il faut prouver qu'ils sont injustifiés et le prouver avec des preuves. ماشي بالهضره, avec des preuves palpables, avec des preuves qu'on peut confronter et ramener les vrais responsables. هما واش داروا في ال procès تاع 3 ايام؟ ما كاش مسؤول كبير في الدوله جابوه. ما كاش، نعاود نقولها لكم، مسؤول كبير في الدوله جابوه. جابوا غير des petits fonctionnaires. واش جابوا؟ باش تفهموا مليح. Alors جابوا des cadres de l'Agence nationale d'intermédiation et de régulation foncière وجابوا des cadres de la Direction générale du port d'Alger, l'entreprise de gestion portuaire d'Alger, et des cadres de la Direction générale du port de Djendjen تاع جيجل. قال لك يعني حبوا يفهمونا باللي هادو les cadres تاع l'ANIREF، عيطوها l'ANIREF اللي ماشي معروفه كاع في l'Algérie, des cadres de l'ANIREF مع des cadres du port d'Alger et des cadres du port de Jijel هما اللي خلاو les Kouninef يدو 3,5 milliards d'euros، يدوهم كريدي ويديروا les affaires et cetera. ها جماعه يعني بليس هذه في سكاش تاع رمضان وما تجوزش. هذه ما كاش في سكاش تاع رمضان. هذه même تشحا تشحا كي تحكيها une blague وما تضحكش وما تضحكش. شوفوا ال procès qui n'a aucun sens. كاين 14 ministres qui sont impliqués dans cette affaire. Plus même, كون نحسبوا ceux qui sont cités, ceux qui sont inculpés, etc. Leur dossier est à la Cour suprême. Tribunal de Sidi Mohamed قال لك انا ما عيطش les responsables politiques parce que l'affaire تاعهم في tribunal تاع la Cour suprême, ça relève de la Cour suprême. À partir du moment où cette affaire relève de la Cour suprême, علاش درتوها في سيدي محمد؟ ما ne la juge pas. خلي la Cour suprême تكمل خدمتها. كاين ناس اللي قالوا لي بصح بزاف les ministres راهم داخلين في l'affaire تاع كونيناف راهم في الحباس. Non, y a pas tout. عبد القادر زوخ ما راهوش في الحبس. Il est cité dans cette affaire. Mohamed Arkab, qui est ministre des Mines, il est cité dans cette affaire parce qu'il était l'ancien PDG تاع Sonelgaz. هو مد les marchés aux frères Kouninef dans des conditions troublantes. Il est encore en poste. Le ministre actuel, Berraqi, le ministre actuel des Ressources en eau, il est encore en poste, alors qu'il est cité dans l'affaire Kouninef. باش نتفاهموا مليح، ما كاش يعني براقي رزقي اسمه، il est cité parmi les accusés, il est encore en poste. نسيب حسين ما راهوش في الحبس. معمر غرور، هدى فرعون, elle est citée dans cette affaire وما جابوهاش وما راهيش في الحبس. يعني عدد كبير. فاروق بحميد، PDG تاع les douanes, il est cité dans cette affaire وما جابوش وما راهوش في الحبس. Donc il y a énormément de personnes qui ont été pas touchées, qui n'ont pas été rappelées, ni convoquées, ni encore inquiétées, ni encore auditionnées. واش جابوا لنا؟ جابوا لنا des petits cadres. نحكي لكم une scène، شوفوا، نحكي لكم دوكا une scène qui symbolise le travail d'amateurisme de la justice algérienne. ما عندناش عداله، انا نقولها لكم sincèrement، نتحمل مسؤوليتي. ولو كان نحمل البلاد نديرو convention مع la justice de l'ONU ولا une convention avec la justice tunisienne برك elle est plus sérieuse. لو كان غير نديرو une convention avec la justice tunisienne يجيبوا لنا des juges ونخدموا معاهم parce que les juges algériens مستوى رديء، مستوى رديء. نعاود نعاود، بهدلتوا بينا. نحكي لكم une séquence صرات في هذا le procès وبها تعرفوا بلي y a pas eu procès، خروطو، c'est une comédie, une tragicomédie. جابوا l'ancien patron تاع le port d'Alger اللي اسمه عبد العزيز قراح. نعاودها لكم، c'est l'ancien directeur général du port d'Alger، عبد العزيز قراح. هذا عبد العزيز قراح داخل في l'affaire كونيناف. علاش؟ Parce que كونيناف عندهم واحد الشركه واسمها Cogrel. Cogrel هذه شركه تاع الزيت qui a été privatisée, qui a été rachetée par les Kouninef. وهذا ثاني dossier كبير. هذا وحده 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 يا جماعه، وحده راهو affaire كبيره، وحده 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 برك يا جماعه. يعني c'est une opération de privatisation, ça a été fait en 2006 و il y a eu un problème وداوها les Kouninef و les Kouninef كي داوها, ils ont pris des prêts bancaires importants من عند la BEA. يعني rien que ce dossier aurait mérité un procès à part pour vraiment bien comprendre le fonctionnement de la corruption, etc.. La privatisation, هذه نديرو لكم une émission عليها parce que on parlait d'une privatisation en 2006. من بعد il y a eu l'acquisition de 80% de sa société qui fabrique كيما Cevital. Cograin, c'était كيما Cevital. Elle appartenait, c'était la société du Corps Gras d'Alger. Corps Gras d'Alger كانت مع l'Entreprise nationale des corps gras تاع الزيت والزبده et cetera. عندهم الشركه تاعهم directement قدام ال port d'Alger, في ال port d'Alger directement. هذا dossier نديرو عليه خطره اخرى، ما عليناش. Comment il a été privatisé en 2012, etc. Ça nous prendra beaucoup de temps. On y reviendra dans une autre émission. هذا عبد العزيز قراح جابوه، قال جابوه parce que في les Kouninef, c'était en 2015 ou 2016, 2017 si je me trompe pas, ils ont pris un terrain. Un terrain اللي فيه 7500 mètres carrés. عطاو لهم une concession، داوه في ال port d'Alger. داوه ال port d'Alger. داوه في la société Cograin هذه باش يخدموا بها، اللي يخدموا بها الزيت. عيطت له قاضيه, la juge، قالت له يا محمد، انا عبد العزيز قراح، انت راك مديت 7500 mètres carrés. قال لها مدام سمحي لي، ماشي انا اللي مديت، انا عيطت للوزير, ministre des Transports، قال لي باللي لازم تصيبوا un terrain. عندهم اللي في كونيناف يسحقوا un terrain dans le cadre de l'exploitation pendant 10 ans. لازم لهم un terrain، شوفوا لهم un terrain. عطيناهم le terrain الكبير كاع. مع الاول ما عطاولوش، مع الاول ils ont demandé un terrain de 4 هكتار. يعني وزاره النقل هي اللي عيطت لعبد العزيز قراح qui était directeur général de l'Entreprise de gestion portuaire d'Alger وقالت له مد شوف لهم un terrain تاع 4 هكتار. قال لهم انا ما عنديش un terrain de 4 هكتار في ال port, le maximum que je peux leur trouver, c'est 7100 mètres carrés. الوزارات قالت له مد لي مد، قالت له مد لهم 7500 7100 7100 mètres carrés. هو بيحكي في الحكايه، هو يحكي في الحكايه. من بعد قال لهم هما حبوا 10 ans، في les contrats درنا لهم 30 ans parce que c'était le nouveau contrat qui m'a été demandé par le ministère des Transports. يعني راهو يحكي كيفاش وزاره النقل، وزير النقل هو اللي قال له اعطي لهم un terrain كبير في ال port pendant 30 ans, 7100 mètres carrés. واش تقولوا القاضيه؟ يعني c'est une juge، سمحوا لي، normalement الانسان يكون قاضي normalement يفهم et cetera. قالت له pourquoi vous n'avez pas refusé? عاود عاود قالت له pourquoi vous n'avez pas refusé? Un juge algérien qui demande à un directeur du port pourquoi vous n'avez pas refusé les ordres du ministre. واش قال عبد العزيز قراع؟ قال لها يا مدام، انا j'exécute les ordres du ministre. Mon ministre, c'est mon supérieur hiérarchique. Il m'a appelé, قال لي fais ça, je ne peux pas refuser, c'est lui le premier patron du secteur. كيفاش قاضية تتمسخر بينا وتمسخر بالجزائريين وتقول un directeur du port comment vous avez pas refusé les ordres du ministre? Depuis quand un directeur du port en Algérie a des prérogatives ولا il a des capacités de dire non à un ministre? Ça n'existe pas. Jamais. Ça n'existe pas. Est-ce qu'un juge، انا ماذا بيا نسقسي هذه القاضيه تاع سيدي عبد تاع سيدي، والله ما على بالي خلطوها لنا. والله يا عبان رمضان يرحم باباكم، نحوه نحوه هذاك tribunal، وسختوه. الانسان هذا راهو عظيم، راهو كبير، وسختوه بهذاك tribunal, un tribunal تاع تمسخير, la justice du téléphone, la justice de l'amateurisme. واش قالت له القضيه؟ كيف comment un juge, est-ce qu'une juge, par exemple, c'est le ministre de la Justice, il va vous appeler, madame la juge, est-ce que vous allez vous-même lui dire non? Imaginons que Belkacem Zeghmati aujourd'hui appelle la juge هذه القاضية qui était en charge du procès des frères Kouninef في tribunal de Sidi Mohamed. Est-ce qu'elle va dire non à son ministre? Bien sûr que non. Elle va pas lui dire non parce qu'il n'y a pas d'indépendance des pouvoirs en Algérie. Mais la même chose que le directeur du port. Ce n'est pas Abdelaziz Guerrah qui a décidé de donner 7100 mètres carrés. C'est pas lui. C'est son ministre du Transport qui l'a appelé à l'époque. شكون كان ministre à l'époque? Boudjemâa Talaï. في 2017, Boudjemâa Talaï, il était là. ديتوه الحبس صحيت. عبد القادر أوعلي. عبد القادر أوعلي qui était ministre aussi des Transports. ما حوستوش عليه. Il est toujours député. Il a toujours l'immunité parlementaire. Pourtant, ça relevait de son secteur, l'attribution des concessions dans les ports et dans les aéroports. ولا ما تعيطولوش؟ اللي حكم مورا عبد بوضياف, l'ancien ministre de la Santé, عبد الملك بوضياف, il a pris l'intérim كي راح بوجمعه طلعي في ministère des Transports en 2017. En 2 3 mois, il avait pris l'intérim تاع ministère des Travaux publics et Transports. انا ما عيطولوش في ال procès. يعني جيبوا لنا واحد directeur تاع ال port diabétique, هذا عبد العزيز قراح مسكين مريض كاع مدقدق, ما بقالوش même لو كان يروح للحبس يبقى mais il peut même pas tenir une nuit. وتحبوا تقولوا لنا, يعني vous essayez de nous faire comprendre ولا vous essayez de nous convaincre que le directeur du port d'Alger وحده قدر يمد les Kouninef 7100 mètres carrés, alors que les Kouninef ما يسمعوش même pas به ال port هذا, ما يسمعوش même pas به directeur du port. عندهم علاقات مع السعيد بوتفليقه, مع الوزراء, مع الدوله, مع الرئيس الجمهوريه. يروحوا directement, ils vont traiter avec eux. Ils vont pas traiter avec un petit directeur de port d'Alger, un petit fonctionnaire qui ne peut même pas les rencontrer. Reda Kouninef, ما كاش يحلموا les fonctionnaires algériens يتلاقاو به. Impossible تلاقى به. C'est ماشي معروف, تلاقى ما تعرفوش كاع. باش يصح لك rendez-vous هذاك الوقت في وقت بوتفليقه, باش يصح لك rendez-vous مع رضا كونيناف ولا كريم كونيناف ولا نوا كونيناف, surtout رضا كونيناف, parce que c'était lui le cerveau de l'opération, enfin, le cerveau des opérations, c'était le cerveau de l'empire Kouninef. Il fallait, mais vraiment beaucoup de contacts et beaucoup de favoritisme. ولازم vraiment vraiment ما ترقدش في الليل وتشوف كيفاش des tactiques, كيفاش تلحقوا السيد هذايا. يعني رضا كونيناف, donc directeur تاع le directeur du port d'Alger, عبد القادر هذا مسكين, هذا عبد العزيز قراح, هو اللي راح مد, ما عنده حتى معنى. هو يفهم والقاضي elle insiste, la juge était en train d'insister ويقول لها: يا مدام, انا j'applique les ordres, عيط ال ministre, c'est le ministre qui m'a demandé. وصح il est couvert, c'est le ministre qui lui a demandé, il est couvert. Donc le premier responsable de cette concession qui a duré pendant 30 ans, ou elle n'a pas duré, qui devait durer pendant 30 ans, pour une des sociétés des Kouninef, c'était qui? C'est qui? C'est le ministre des Transports. C'est pas Abdelaziz Garrah. يعني هذه la séquence وحدها تكفينا pour démontrer que ce procès n'a pas de fondement. Qu'on est en train de sacrifier des petits fonctionnaires, qu'on est en train de faire croire aux Algériens qu'il y a une justice, qu'il y a un semblant de justice, et que la justice a compris le fonctionnement de la corruption et qu'elle peut arrêter, alors que dans une affaire de 3,5 milliards de dollars, d'euros, on nous ramène un petit directeur du port d'Alger pour nous expliquer que voilà, la même chose داروها مع ال port تاع جيجل و la même chose داروها مع les cadres de l'ANIREF. Alors هذه الحكايه تاع l'ANIREF, والله تموتوا بالضحك, والله يا جماعه غير تموتوا بالضحك, vraiment تموتوا بالضحك. راحوا جابوا des petits cadres, جابوا واحد اسمه عادل مكحليه. هذا عادل مكحليه, c'était le directeur régional تاع l'ANIREF, parce que علاه l'ANIREF داخله في l'aménagement تاع les parcs industriels à l'époque, 2016, 2015, 2017, كي كان بوشوارب le patron du ministère de l'Industrie, il voulait investir beaucoup d'argent pour faire de nouvelles zones industrielles. هكذا, pour faire de nouvelles zones industrielles. Donc, حبوا les Kouninef, ils ont pris un marché. Ils ont pris un marché important de 7 milliards de dinars pour faire 7 milliards de dinars, c'est pratiquement 50 millions d'euros quand même, pour faire deux parcs industriels في عين وسارة والاخر في قصر البخاري. Voilà, عين وسارة في قصر البخاري. كيف كيف داروا لهم كيما تاع ال port d'Alger, جابوا des petits cadres, واحد اسمه واحد directeur régional, واحد داخل في la commission, واحده directrice régionale, واحده اخرى ليلى بناي. جابوا مديك مصطفى ايت قاسي. هذا مصطفى ايت قاسي, c'est le meilleur. انا نحكي لكم تاع مصطفى ايت قاسي. هذا مصطفى ايت قاسي حاكم كان président de la commission d'évaluation technique et financière du ministère de l'Industrie. هكذا كان حاكم la commission, هذا كان حاكم هذه la commission d'évaluation technique et financière du ministère de l'Industrie. يجوزوا عليها ils préparent les marchés, les appels d'offres pour la construction de ces futures zones industrielles. Parce que l'Algérie a des zones industrielles qui étaient totalement dépassées, désuètes, dans des mauvais états et abandonnées. C'est vrai que l'Algérie avait besoin de construire une nouvelle zone industrielle. ما عليناش. هذا مصطفى ايت قاسي سقساتو القاضية هذيك, la grande juge, دخلت l'histoire. La juge هذه دخلت l'histoire. قالت له: بصح انتوما عاونتوا les Kouninef. واش قالها؟ قال لها: madame, moi je n'ai qu'une seule voix au sein de cette commission, comme tous les membres. Je ne peux accorder aucun avantage. حاكم commission برك. Il n'a qu'une seule voix. C'est pas lui qui attribue les marchés. C'est pas lui qui donne les marchés. Il faut qu'il y ait un vote de. قال لها nous sommes là que donner des voix. On donne uniquement une voix. يعني مصطفى آيت قاسي هو اللي راح مد les marchés تاع قصر البخاري يعني رضا كونيناف اللي صاحب السعيد بوتفليقه يسحق واحد اسمه مصطفى آيت قاسي باش يروح ياخذ un petit directeur في Nissan d'industrie pour prendre un marché à 50 millions d'euros, l'équivalent de 50 millions d'euros في قصر البخاري ولا في عين وسارة. Bien sûr que non. Celui qui a donné ces zones industrielles, c'est Bouchouareb. Il faut aller chercher Bouchouareb. Il faut pas aller s'acharner contre des petits cadres. ما عندها حتى معنى. Ça n'a absolument rien à voir. من بعد ديك القضيه تسقسيهم وعلاش tel dossier وعلاش tel partenaire وعلاش telle pièce technique يعني des discussions techniques. من بعد ديك جابوا حسيبه مقراوي qui était la directrice générale de l'ANIREF. قالت لهم elle leur a fait un cours. هذه قال شوفوا, nous sommes dans un procès, normalement on doit s'attarder sur les détails, كيفاش الدراهم هذو تسرقوا، كيفاش هذو les 3,5 millions 3 les pratiquement 4 milliards d'euros كيفاش تسرقوا، كيفاش خرجوا من البلاد، est-ce que صح تسرقوا، est-ce que يعني والله ال procès هذا عجب. حسيبه مقراوي واش دارت لهم؟ بدات تفهمهم techniquement واش كانوا حيديروا في 42, parce que صح ils voulaient faire 42 zones industrielles جدد, les projets. واش قالت لهم حسيبه مقراوي؟ قالت لهم انا خاطيني، قالت لهم y a le CNI, le chef du gouvernement, y avait le ministre, حنا on était là pour appliquer les consignes techniques. C'est des petits techniciens هادو, des petites mains. ماشي حسيبه مقراوي ولا مصطفى آيت قاسي ولا عليلو تاع ولا علي هذاك مسكين تاع قصر البخاري اللي يروح يمد les marchés لرضا كونيناف. ما عنده حتى معنى. و le procès s'est embourbé dans des détails techniques qui n'ont rien à voir, qui n'a rien à voir, ما كان والو. La justice n'est pas là pour comprendre comment se déroule un appel d'offres, comment se déroule une opération d'évaluation, comment se déroule le choix des partenaires des entreprises, comment choisir tel marché, comment se réalise tel marché. La justice, elle est là pour comprendre est-ce qu'il y a eu une infraction par rapport à la loi, oui ou pas. Est-ce qu'il y a eu un délit, oui ou pas. Est-ce qu'il y a eu des crimes de corruption, oui ou pas. C'est ça واش لازم تعرف العدالة الجزائرية العدالة. C'est ça le rôle de la justice. وكاع les cadres اللي جابوهم l'ANIREF من ministère de l'agriculture, ministère de l'industrie اللي جابوهم كاع من السبت من الاربعاء للسبت كاع بداو يقولوا يا ودي حنا on a exécuté les ordres. Les ordres de qui? هادو nos ministres ما les ordres تاع من؟ ها شكون هضر معاهم؟ جاو الجنون قالوا لهم مدوا لهم les marchés. هاو ال ministre يعيط له يبعث له تعليمه par écrit, fax, décision مد الكونيناف. واش يدير le petit fonctionnaire؟ كيما القاضي كيعيطوا له في التليفون ويقولوا له يا ودي voilà عيط له شوف اعطي دير اعطي له عامين حبس، دير له mandat de dépôt، دير له liberté conditionnelle. Ça marche comme ça dans tout le secteur. C'est toujours les puissants qui décident et on a des petits fonctionnaires qui sont là et qui acceptent de. On peut poser le débat. Est-ce que c'est moralement acceptable? Pourquoi ils n'ont pas démissionné? Pourquoi ils ont accepté de travailler? Mais c'est toute l'Algérie. Et maintenant, le peuple algérien doit tout le temps démissionner. C'est pour ça que le peuple algérien est sorti pour changer le système. Pour qu'il y ait un système où ce n'est pas au ministre d'appeler au téléphone ou d'imposer une d'affaires ou de donner un marché public à quelqu'un parce qu'il lui a été recommandé par une autre personne. Parce que là, les Algériens ont fait le Hirak justement pour bâtir un autre pays, pour bâtir une nouvelle république, pour bâtir une république où il y a l'égalité des chances, où il y a la concurrence loyale, où c'est la loi qui prime. C'est la loi qui prime, c'est la loi, c'est la méritocratie, ماشي المعرفة ou le népotisme. بصح هذه c'est pas la faute des petits fonctionnaires. Ça n'a rien à voir avec les petits fonctionnaires يا جماعة. الإنسان لازم يلعن ابليس ويصلي عند بالعدالة الجزائرية تمسخر بالناس. ترموا في des petits fonctionnaires. La preuve, نهار كي عبالكم في la gendarmerie algérienne, quand il y a quelqu'un qui est arrêté ولا mis sous mandat de dépôt, يدوا التليفونات تاعو. Les téléphones sont confisqués. من بعد la gendarmerie algérienne elle a les prérogatives, elle demande des relevés téléphoniques تاع les téléphones تاع الناس هادو. يعني les relevés, les opérateurs, Mobilis, Djezzy ولا Algérie Télécom pour le fixe ولا ce qu'on appelle nous Mobilis ولا Djezzy ولا Ooredoo ont l'obligation de fournir ce qu'on appelle le relevé des écoutes. اما le relevé des écoutes téléphoniques، يعني واش كانوا يسمعوا فيهم، il y a des centres d'écoute تاع les services de sécurité كانوا يسمعوا فيهم، اما les opérateurs fournissent eux-mêmes le relevé مع من هضر، شكون كان يعيط. في les relevés téléphoniques تاع les frères Kouninef، واش صابوا؟ مع من كانوا يهضروا les frères Kouninef؟ رضا كونيناف، كريم ونوة، surtout رضا. مع من كانوا يهضروا؟ سعيد بوتفليقه، بشير طرطاق، مختار رقيق. مختار رقيق هذاك اللي كان هو مول ال cadre. مختار رقيق هذاك اللي يمشي بال cadre، سمين شويه، حياته كاع يمشي بال cadre، هذاك هو مختار رقيق، c'est le chef de protocole تاع la présidence. الوالي d'Alger عبد القادر الزوخ، محجوب بدا l'ancien ministre de l'Industrie، عبد الغني زعلان l'ancien ministre du Transport، زمالي مراد l'ancien ministre du Travail. هادو هما. وزيد خلي المسؤولين الاخرين في الدوله، اللي كان حاكم la douane، اللي كان حاكم la gendarmerie، tous les responsables du régime algérien qui étaient à l'époque, dont certains sont encore aujourd'hui responsables, ولا sont encore aujourd'hui protégés, كما هدى فرعون, etc. Les relevés téléphoniques démontrent que Karim Kouninef, ولا Reda Kouninef surtout, ولا Noah, ils appelaient régulièrement tous les hauts responsables du pays. Donc, il y a, dans les relevés téléphoniques, il n'y a aucun contact بين رضا كونيناف ولا خاوتو مع هادو les petits fonctionnaires، عبد العزيز قراح ولا عادل تاع حسن البخاري ولا مدام حسيبه مقراوي ولا مصطفى ايت قاسي. Il n'y a absolument aucune relation, aucun contact, pour une raison qui est simple: رضا كونيناف ما يهبطش علاش يعيط ال petit fonctionnaire؟ هو عنده سعيد وعنده بطرطاق وعنده ال patron تاع la douane وعنده كاع les ministres، يقدر يعيط لهم ويتفاهم معاهم. واش داه يعيط؟ علاش حبيتوه يعيط un petit fonctionnaire؟ Donc ما عندها حتى معنى، il n'y a aucun contact بيناتهم. Ça, c'est les relevés téléphoniques. Donc à partir du moment il y a un relevé téléphonique qui prouve que ces gens-là étaient en contact avec des personnalités de haut lieu, des gens très puissants, il fallait faire un procès pour ramener ces gens puissants. Ceux qui sont en prison en partie, ceux qui ne sont pas encore en prison, pour comprendre. Parce que le rôle de la justice, وشنو هو؟ Le tort, il a été fait. C'est pas à la justice de récupérer l'argent. Il a été dépensé pour récupérer l'argent. C'est d'autres mécanismes financiers, politiques, qui dépassent la justice. Mais la justice, son rôle est quoi? Est de comprendre comment le crime s'est passé, pour que cela ne se reproduise pas. Il faut démontrer la mécanique de la corruption, la mécanique du détournement de l'argent public, la mécanique du favoritisme, la mécanique du népotisme. باش من بعد justement ما يعاودوش يصراو هادو الفضائح، باش من بعد les pratiques هادو vont disparaître en Algérie. C'est ça le rôle de la justice. Mais malheureusement, la justice actuelle, telle qu'elle fonctionne, c'est du n'importe quoi. C'est du خروطو. هذه واش صرا تبهديله. À la fin, procès خلاص، ils ont fait un réquisitoire ورانا نستناو غدوه ان شاء الله بالك le verdict, si c'est pas reporté. و donc يضربوا des verdicts. En plus, واش صرا؟ على بالكم بلي رضا كويناف ما يفهمش عربيه اصلا. السيد عايش في la Suisse، زاد في la Suisse، il a étudié en Suisse، عاش بدا في يهضر الجزائريه وكان عايش في وهران، بين وهران و Alger، ما يعرفش العربيه الفصحى. كي كانت القاضيه تهضر معاه ما يفهمش. قال لها: "Est-ce que madame la juge peut parler en français?" قالت له: "Ne parlez pas en français، هضر بالعربيه الجزائريه." OK، ما يفهمش. يعني اصلا في ال procès هذا رضا كويناف ما فهمش même pas واش كانوا يقولوا له. هو وخاوته ما عاشوش في الجزائر، عايشين بزاف في la Suisse. هادو ماشي ولاد باب الواد ولا، هادو ولاد جنيف، ولاد لوزان، جاو لهنا مع كي جابوا بوتفليقه، داروا les affaires مع باباهم عمي احمد، ومن بعد عمي احمد مات الله يرحمه، هما كملوا l'empire. Ils voyageaient souvent, régulièrement, ils faisaient des affaires et voilà. Mais ما يفهموش même pas عربيه, alors que والله العظيم alors que la juge était en train de leur expliquer. على بالكم pendant le procès، يعني pour vous raconter, pour vous faire vivre ce procès, il y avait des moments de silence، واحد ما يفهم الاخر. رضا كويناف يشوف الناس واش راهم يقولوا، ما فهمش انا العربيه هذه واش راهم يقولوا، والاخرى ما فاهمه كيفاش تقول لهم. مسخيره، والله غير عجب، والله غير عجب يا جماعه. صرا عجب، والله غير صرا عجب. يعني un sketch, du foutage de gueule كما نقولوا احنا بالفرنسيه، en langage clair, net et précis. C'est un sketch, c'est du n'importe quoi. C'est pas comme ça qu'on exécute. C'est pas comme ça qu'on applique la justice dans un pays. Des accusations, des concepts nouveaux, crédits injustifiés. Alors, est-ce que la justice algérienne, ou les juges algériens, يعرفوا باللي normalement les banques, ils ont ce qu'on appelle la centrale des risques, qui est gérée par la banque centrale? Un peu comme toutes les banques, elles sont connectées à un serveur, qui a un fichier à la centrale des risques. وشنو هي la centrale des risques? كي واحد يدي des crédits, يدخل اسمه directement في la centrale des risques. لو كان ما يخلصش un crédit, 2 ولا 3 ولا 4 crédits, normalement la centrale des risques تقول les autres banques : « Attention, ce monsieur est un mauvais rembourseur. Enfin, il fait pas, c'est un très mauvais client. » Rembourseur entre guillemets. Il rembourse pas beaucoup ses crédits. Il a beaucoup de crédits, donc ne lui donnez pas un autre crédit, il risque de ne pas vous rembourser. Ça s'appelle la centrale des risques, qui est gérée par la Banque d'Algérie, le gouverneur de la Banque d'Algérie. إذا هادو les banques ont donné l'équivalent de 1,2 milliard d'euros de crédit bancaire aux frères Kouninef. وراكم تقولوا بلي c'est des crédits injustifiés. وراه la centrale des risques de la Banque d'Algérie? وراه la Banque d'Algérie? ولا جيبوا لنا des responsables تاع la Banque d'Algérie. ما تروحوش تجيبوا لنا des responsables تاع ال port d'Alger وتاع جيجل وناس من قصر البخاري ومن عين وساره. ما تمسخوش بالجزائريين. Pourquoi la centrale des risques ne marche pas? Pourquoi? Est-ce qu'elle a marché? Est-ce qu'elle a fonctionné? Est-ce qu'elle a été alertée? Voilà, un mauvais payeur. Merci beaucoup, خونا Jamal Mansour, monsieur rembourseur. Voilà. Je voulais inventer, je voulais faire preuve d'inventivité. J'ai oublié comment on appelle ça. C'est l'élogisme. Quand on invente un nouveau mot, j'ai oublié le concept. Ben voilà, l'Algérie a créé un nouveau concept qui n'a aucun sens. Qui n'a aucun sens, ça n'a aucun sens. Là, ça me fait mal au cœur. Honnêtement, ça me fait mal au cœur. C'est-à-dire quand on voit les belles images de février 2019, les belles images de ce qu'on appelle le Hirak, les belles images qu'on a vécues durant toute l'année 2019. On voit cette ferveur, cet enthousiasme. Ces Algériens rêvaient d'une nouvelle Algérie. C'était l'occasion de construire une nouvelle Algérie. C'était vraiment l'occasion de le construire. اليوم وين رانا؟ رانا في عدالة في الجزائر تاع l'Algérie des spectacles désolants. Avec une justice qui est désolante, qui n'est pas au niveau. حنا les Algériens n'étaient pas pressés pour juger les oligarques. Ils n'étaient pas pressés. Ils étaient pressés pour faire la transition démocratique. Ils étaient pressés pour construire un nouvel État, pour construire une nouvelle justice. Il fallait donc se doter d'une justice indépendante, efficace et sérieuse pour pouvoir ensuite faire ce travail-là. Là, nous avons violé les étapes. Voilà. Nous avons sauté toutes les étapes. On a voulu s'occuper de gros dossiers techniques, économiques et financiers avec des juges dont le niveau s'arrête au retrait de permis ولا aux affaires de coups de poignard ولا à la petite délinquance. Alors que nous sommes à un niveau élevé de la délinquance financière et économique. ما عندناش la justice qui est capable de comprendre des enjeux, de comprendre ces dossiers. عندك الحق خونا لوفاي me rappelle l'affaire Tapie. L'affaire Tapie, c'est quoi? C'est 400-500 millions d'euros قعدوا فيها 10 سنين. 20 سنة plutôt. 20 سنة. حنايا l'affaire Kouninef, 3,5 milliards d'euros, قعدنا فيها شحال؟ Même pas 4 سنين, même pas 3 jours. ما عندها حتى معنى هذه. ما عندها حتى معنى. C'est du n'importe quoi. C'est tout simplement du n'importe quoi. C'est du n'importe quoi. Si la justice française, elle a mis 20 ans pour solutionner, pour trancher sur l'affaire Tapie qui est d'un coût de 470 millions d'euros plus exactement. Comment imaginer la justice française qui doit enquêter sur une affaire de 3,5 milliards d'euros? Ça prendra du temps. On bâcle pas une affaire. On va pas ramener des petits fonctionnaires, un directeur de port, un petit directeur de l'ANIREF, un petit directeur du ministère de l'Industrie, on va les sacrifier. وتمسخروا بالجزائريين وهذه عدالة. Je suis désolé, ça se passe pas comme ça. Ça ne peut pas se passer comme ça. Ça ne va pas se passer comme ça. Au-delà de l'incompétence et de l'immoralité, il faut absolument qu'on construise un nouvel État. هذه la leçon finale du procès des frères Kouninef. C'est que nous n'avons pas encore des institutions. Il y a un système politique en Algérie, mais il n'y a pas un État. Il y a une différence entre l'État et le système. Un État, c'est un ensemble d'institutions stables, fortes, cohérentes, qui fonctionnent selon les normes modernes et selon les normes de la civilisation. C'est ça ce que c'est qu'un État. Un système, c'est un groupe de personnes qui détient le pouvoir à travers les armes, ولا à travers la force, ولا à travers des privilèges et des moyens de dissuasion. C'est ça un système. En Algérie, nous avons un système, oui. Nous avons un système fort qui est complexe, qui est sécuritaire, oui. Mais nous n'avons pas encore un État parce que nous n'avons pas encore construit des institutions. هذه هي la leçon finale dans le procès des frères Kouninef. La montagne qui accouche d'une souris. La montagne qui accouche d'une souris. حكاية كاع باش يجيبونا trois directeurs، واحد عنده diabète، واحد عنده قلبه، واحدة مرأة وما على باليش، كاع حاكمين des petites commissions techniques، وقال لك هذو هما اللي خلاو les Kouninef يترفعوا. Nous ne sommes pas des idiots. Si vous, vous êtes des idiots. حنا on refuse de l'être. يعطيكم الصحة خاوتي خواتاتي. Je vous remercie énormément. Merci d'avoir suivi, de nous avoir suivis, d'avoir veillé, d'avoir été là. On sera toujours là, demain encore, pour d'autres dossiers. إن شاء الله, غدوة on vous prépare une émission assez explosive sur une grosse enquête que nous avons menée, sur un personnage très occulte du pouvoir algérien. Je pense que vous allez apprendre beaucoup de choses. C'est pour ça حبيت نخليكم اليوم pour ceux qui ont le week-end, كيما pour la diaspora, ولا pour ceux qui vont reprendre demain la journée تاعهم pour nos compatriotes en Algérie, يعني début de semaine. خلوا غدوة إن شاء الله, vous allez vraiment avoir une émission assez exceptionnelle. يكون في عونكم، بقاو على خير. À demain.